Rituko ria rero oyo nomweshimiwa Wilfred Manyanya Oyugi, nkorengereria amatemu mwaigure rero nachaka naende nachaka korwa ewiki eria, abana baito ba grade six bachakire amatemu abo na form four, bonsi pi nkobasabera amaya, bakore amatemu batari na obwoba, basomire emiaka eye yonsi bare esukuru, igo onde tabaisa kobang'aina ng'a amatemu nakare akobekwa ase chisimi, erinde barigererie ororo, iga ba. Rigereria ebinto biria basoma, erinde banyore amarks amaya, erinde bagende chisukuru. Egento kende ndatebie abanto baito, mono aba bakobeka amariogi amaanga, gose chikanisa, gose chitengo mbali mbali, gose abanto bakoonia amarwa acha kogerera abana, abande bakona koruta amaraba gochia kerama, abana bagoseka ekero barengereretie amatemo mambia, oranche nkobasa buna omochie o Kisii Central Ward, buna bono chipaha chitoonchokanaine etown aa. Ekero chitochokanaine eward yane, nigo nkobasaba gaki mobeke eriogi rike, nonya na abanto baito be chikanisa, moe abana aba ribaga, monto oyo okanete ogosaba, lakini kesha eirane ense, abana aba erinde nario baranyore chinsa chia okorigereria ng'aki bakoimoka mambia, bachie gokora amatemo abo. Igo ngoakera abalimu baito mbuya mono, Buna bono abana bachire erusa entambe, buna intwe abaibori, goika abana baito tobarende, tobaisa kobatebia bagende gochia amairi, erinde abana barabaise konyora bigocha binde nchera, erinde bibagoche. Igo togoteba kera omonto iga arende abana baye, engaki eye abalimu babasomia, naende twakorire omwaka buya, bachire nka buya, igo togoteba ng'a abana abwo tiga barendwe. Naende nkoboria chichairman chionsi pi, chia bodaboda chistage chiaito, gusii engima, barigererie. Abana aba bagocha bakogenda chibigibigi batabwati chiresesi, abana bakorire amatemo a standard eight, nabo bakokora nonya nabo bakorire amatemo aya a grade six. Erinde abana abwo bachake kobaa chipikipiki, bachake korigereria kera chistage na kera amakori, abana abwo mbabaise kogenda chipikipiki, barabaise konyora ebigocha binde chinchera, erinde biranyare kobasareria amasomo abo gochia motwe. Igo inche buna omo MC o Kisii Central Ward, nabatabaire amaya, naende mokore amateemwa, abana baito gusii, erinde torore ng'a gusii yatang'anire, erinde naende tosikwe buna egasi mbuya ere.